I pyrtuid yong nga ma u Number 4 Dkhar i kur. Tæ da chong da sah heini ha chnong Sophai, ha Block E. Tæ ha ka jingyatoh u kani ka election kawa kyrchan yow u ma Rikhut. Ym em u li khut u nga, ym em u li kyrpad u nga. U khana kat kamwa man. Tæ ha kani ka tarik wa da note o heini ma, 18 tarik u bnai wa nyngkong 2025. Tæ heipor miet phone o, man phone o, tæ ya klam. Hadien itæ ong u tæ da ya phone e man hap khana mi pyrtuid. Ong ym khana. Direct ba yo. Ong kamni ne, chwa u khana i pyrtuid bad ym khana helem tu ka miet. Nga kwah me u him statement ka uwi na ki candidate na kini ki soo ngut wa da yeng yaleh mi na kani ka party Congress. Tæ toh nam toh kat kamwa pyrchang u kylli kattu katni ngut khamtam ki khynnah skur kiwa lai puræ ha ki nangbah. Kwah u tip ha ka jingyatoh number 1 kani ka admission ya ki khynnah skur em kiwa ym yoh seat dei. Toh nam toh lyngba ka jingleh yong mei. Khana ho. Ong ym samen o ryngkat wa ki dkhot yong ka union. Tæ ong khublei chibun ya mei. Tæ pteng biang ano sel number. Ong ba direct ya kini. Nadooh ka auditorium, ka fencing yong ka college. Hei jooh i por leh ya ka college bus. Tæ ong kitu waroh leh man ki lyngba yong nga bakha ryngkat wa kiwa yakreh lang hi kam ki dkhot yong ka seng. Tæ hei ti por nawan ong biang o to. Yoh biang o samul mala em num em kreh mi ka u president yong ka JSU. Bad da batai hok u ya kitæ. E jingkylli ha jingwatoh kini ki mat ki yurwa. Ya ka blood bank, ya ka MBO cell, wa ya kani ka MPSC cell, ya kani ka Civil Hospital Building, wa ya kani ka Arts and Culture Department, ko em hapoh jahad heitai ha Jaintia Hills Autonomous District Council. Wa kani ka Community College, wa em ha Wahiajer. Waroh kini phla hok u ong la dem ngait u Blai chna lut ya tæ. Bad khamtam heipor wa wai ya kani ka Community College Wahiajer, toh da yoh u leh ya chimbynta lang wa o hi ryngkat wa u ma Sniawbhalang, ka u MLA yong kata ka thaiñ, wa man la ka u chief guest ha kata ka por. Tæ nda chong pyrkhat o samen samen ha kata ka khlip na. Ong ni u bru man de u canvass election u da o ya nga. U tyrwa ba direct myntu ka miet da nga, en ong ki bru ya nga wa ngait pynroh na la. Ka da kam tæ heipor manda dep u khana, dep u ya nga u batai lut waroh ya kini ki jingleh bha yong u. Kylla slei ni ma. Manda kylla ni pat o tæ Blai Kynrad i kam ki nongrep. Katnu ki jingchah leh beiñ. Khamtam ka jingchah ksih ya ki dor ya ki mor. Da lai thied ya ki marbam mardih na dukan sa dor. Tang manda dai ya ki marrep yong i, man kiwa ktah ya i, wa chah khñiot ya i dor. Kam ong ki khynriam, i ki nongrep, kat ba ngi nang rep, kat ba ngi dang sardep. Tæ kam tæ hi ma wa man. Im jooh yoh u leh stai. Ki sula kiwa jet kiwa pai wa yasap. Kat kam tæ ong wan noh chini tæ. Ong nga lem khana mi pyrtuid. Tæ phær, tæ hoi num hoi wan noh chame, o wan. Tæ dep u kylli kini jingleh bha yong o, jinglam luti yong o. Ong ni bru em kam ha u jied yo, ka u nongmihkhmat ha ka jingyatoh wa ni ka kam election MDC, ko man ha ka 21 tarik yong uni u bnai Feb, u snem 2025. Tæ wan u hi por 9 chiteng ni miet hani. Nda wan u pynchong o heitu, utu driver, o lait mi u lyngngoh. Nga da ki da kular ya me, tæ boi wan bun sien de cha nga. Du chisien. Ye u em kam mi nga, phone nga dei phone da biang. Tæ hadien itæ manda em dorbar ki. Tong tæ bakha em kam ya mi u yeng platform. O pat nga ka u nongrep. Boi em tip u klam na, tong che. Lada tip tip leh bakha hap lai. Kat kam tæ, yong u da yoh phi nga tu sngi ha yok si. Toh katu ka sngi, ong ki nga to jied ba i me ka dor. Ha ka meeting he. Tong itæ kat u ngait phi ma meeting khian la hoi. Tæ jied nga tu sngi, tæ pyrchang u klam, u pynap, u pynsñiaw chi ki paidbah, ki khon ka riat yong ka 13 Sophai constituency, u e ka jingkyrchan yow. Bad ne leh man kam tæ hi klam, tangwa hap change sa, na lai ha ka wi ka chnong kam nu klam, ha ka wi ka chnong, ha ka wi ka thaw kam nu klam. Lada ym tip u change, lada kam ye jooh bait leh, man em miat dur ki. Tæ u Blai u e nga i bor mynsiem ki ktien ko kam kinu klam. Khnang wa ki paidbah la yoh hun. Tæ nga sñiaw mut, khamtam da ya phi u ni mo ka u sakhi. Wa kinu kinu ki thaw ko lai o, wa klam o ryngkat wa ki canvasser yong i leh. I wi bo o khmat. Soo ngut kini ki candidate, kum pu yoh phi u kynnoh. U yoh la ym pu yoh, u kynnoh la ym pu yoh. Nadooh na ki canvasser, hadooh ha me ka u candidate ma Rikhut, ym jooh ho kynnoh inu inu la. In klam ba i yong i da hi, u khut i ya ki lok ki jor, da i mynsiem wa sñiaw rit, u e ki jingkyrchan u pura ya me, yow poi thong mi ha ka 24 tarik, bad da kyrchan chakri hok ya ka ri bad ya ka jaitbynru waroh kawi. Nga na ka liang nga katæ ma kwah u pynsñiaw phi wa kyrchan yow lyngba kini ki jinglai luti yong o.